Республикада ӧрт ӱзӱрҷеңнерге наа сурыныстарға нандырчатхан туралар пӱдірері узарадылча. Иди пӱӱл андағ модульнайда пу Таштып аймааның Мадыр аалында тоғын сыхты. Аның чалбаа паза узуны 280 квадратный метрге тиңнелче. Гаражтағы бокстарға ікі ЗИЛ машина кір парча. Ну вот, мында, чтобы пожарныйларға тоғынарға, условиялар пар, конечно, и отдельный класс, комната отдыха, столовая отдельно, диспетчерский, склад для запчастей ПТВ, склад рукавный хозяйствоға отдельный, рукавтар чунҷаң чир пар. Водоснабжение скважина пістің позыбыстың. Если туу иргі частьта піс суғ кӧнек муң тасып чатхабыс. Мында, пожалуйста, водоснабжение позыбыстың, местный, автономный. Мының пасха алынҷа котельный пар. Кӱнде ле ол пис ле кӧні кӧс хоратча. Аалда чарытхы ӱс парза, депода позының генераторы тоғын сыхча. Аннаңар чонны арачылир оңдайлар прай саринаң кӧріл парғаннар. Мындағ тураны тізең орындағы ӧрт ӱзӱрҷеңнер 28 чыл сағааннар. Оларның сурыныстарын толдырып, Хакасияның правительствозы 2023 чылда февраль айда Иркутсктағы «Металлстрой» компаниянаң чӧптезіг идіп, июнь айда пӱдіріг тоғыстарын пастабысхан. Депоны сойғала турғызыбысханнар. Хорадағлар 29 миллион 106 муң салковайға тиңнелгеннер. Амды тастых аалларға паза арығ тайғаларға хорғыс сала син парыбысты. Работниктер профилактиканаң чӧрчебіс, чонға объяснять полчабыс, хайда печка одынарға, электрооборудованиеме хайда пользоваться поларға. Но всё равно вот, пойла январь айда пір пожар полған, пір турада ӧрт чых парған. Анда чисто хозяинның виноваты. Маңзай пожарлар пол парча мылчаларда, хомай разделканың ары. Анаң ещё и нимедең, электропроводкадаң. Республикада пӱдірілчеткен модульный деполардаңар чоохтаза, оларны ӧрт ӱзӱрҷеңнернің тоғызын тилідер программа хоостыра 2022 чылда чуртасха кире пастааннар. Пу тусха теере андағ тӧрт тура пӱдіріл парды. Пӧгінде ам даа ӱс депо пӱдірері паза ӧрт ӱзӱрҷеңнерге наа транспортнаң тиріглер алары турча. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.